E te iwi, wā hākinakina iaianei, otirā hei māwetewete i ngā hākinakina o te wā, ko wai atu i a Bailey Mackey, tēnā koe e hoa. Tēnā rawa koe Scotty. Whutupōro, He haurua o ngā tikiti mō te whakataetae ipu whutupōro o te ao kāore anō kia hokona. Me māharahara tātou ki tērā? Ā, kāre i tēnei wā, engari mehemea ka noho pērā te kaute o ngā tikiti kua hokona atu ā ngā marama e tū nei, me māharahara tātou ka tika. Kua puta te kōrero i a Martin Snedden kei te tutuki haere rātou i ngā whāinga i whakaritea e rātou, nō reira kāre i tēnei wā, ko te kōrero nui, kia kaha tātou te hoko i ngā tikiti. Me kōrero tāua mō te tākaro nui a te pō nei, kahurangi ki ngā Reds, ko rāua tahi kei te kōtihi o te papa tātai, ko wai katoa, ki tāu titiro? Ā, ko te kapa kahurangi, ā, kāre kore ka. Reds e hoa, Reds! Kao, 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 ko te kapa kahurangi, i runga anō, ā, kotahi anake te kapa o Aotearoa, ā, kua tākaro ki te kapa Reds, ā, ko te, i wikitoria rātou. Nō reira, ki au nei, ahakoa he, kei te kite tātou i te pai o te kapa kahurangi, ko te mea nui ki au kei te, kei te whakamātautauhia tonu te kapa Reds e ngā kapa o Aotearoa. Engari ki te kore te kapa kahurangi e aukati i a Jenia rāua ko Te Topatahi, koia anō tōna ingoa? Quade Cooper. Quade Cooper, ka raru rātou, nē rā? Engari kāre a Quade mō te rutu, hoi, nō reira kei te. Nō reira me oma atu ki a ia. Āe, me oma atu ki a ia. Kāre kore mā Stephen Brett rāua ko Luke McAlister e kimi i ngā kōhao, kia eke ai rātou ki te wikitōria. Poitarawhiti, ko tō tino tākaro tēnei, Mystics ki ngā Magic e hoa. Ka taea rānei, Kurungaituku. Ka taea rānei e te Magic te kimi kaha anō whai muri iho i te haukerekeretanga o ngā Firebirds i tērā wiki? Ā, ki au nei ka eke ko te kapa Mystics i runga anō i te take Ki, ki au, ā, mehemea, pai kē atu te ara mai i te wikitōria, te ara mai, ā, i te, te hinganga. Ā, nō reira, ko te kapa Magic tērā i hinga i tērā wiki ki, ā, te kapa Firebirds, nō reira, ā, ki au nei, ka eke ko te kapa, ā, Mystics mō te wā tuatahi. Pai tēnā whakatau, kei te whakaae au ki tēnā. Whutupōro Rīki, te tīmatanga ake koretake marika i ai nei kua huri te tai, ko te pātai nui whakaharahara o te wā, he aha te take e toa haere nei te kapa Tamatoa i tēnei wā? Kua kaha te ringa, kua mārō te titiro, kua pai ake me kī rā ngā kaitākaro hanga tākaro pērā i a James Maloney rāua ko Brett Seymour, mā rāua anō te kapa nei e whakahaere, nō reira, kāore rāua i roto i ngā kapa pērā i a Aotearoa, i a Queensland, i a New South Wales. Nō reira, i tēnei wāhanga o te tau, te wāhanga e whakataetae ana ngā kapa nui, New South Wales, Queensland, ka kite tātou i te tino tō a tō tātou kapa. Bailey Mackey, tēnā koe e hoa, ngā mihi nui. Kia ora rā.